Motusia le tulaga o le eletise i Samoa, ia atonu e o se itu lelei ia, ona o le tulaga loloua o le tau. Tele le laau toulu, tele ia toulu i luga o uaea, ia mo le saogalemu o le atunuu. Ia, o lea e manaia o lea e motusia le eletise, a o lea e timuga se i malu ai le mea. Fai se tulaga loloua o le tau i Samoa nei. Le Aso Sa lenei, 9, aso 9 o le masina lenei o Mati 2025, lea ua afa le 6 i Samoa nei. Ia, le faafogafoga foi a le atunuu. Ia, e o atu e mai si tamai, e o atu si tamai feau laitiiti lea toe omai ai ma fai mai se faatau o nai mea faaaoga ai e le o iloa taualumaga o le power. Ia, tautuana le tulaga i a tatou meafale foi lea e alu le power, pei o o gaumu, pusa aisa, ia, po o a uma ia ia tulaga i oloa e alu le power, ia tatau ona malupuipuia lelei ka pe pusa aisa. I te ua toe osofai atu le ola le power, ia ona afaina ai lea. O le tofa kaukau lea na sau agai e fai si matautia. Matautia le tofa kaukau. Gau atu lava le lala o le matou vi toeitiiti lava nofo i luga o le matou taavale laitiiti. Ia, ae malo le soifua i le atunuu. Talitonu ia o lea lava tatou te i ai i le vaitau o le louloua, lea foi tatou te i ai i le vaega lenei o le tausaga e faapea ona susu ai le tulaga o le tau i Samoa. Ia, o le fautuaga lava ia, ia tautuana le saogalemu o lou aiga. Ioe, vaaia le saogalemu o lou aiga. Aua le aua ne i asosi i le tele o le mau mea ae vaavaai le saogalemu o lau fanau ma lou aiga. Ia, po o le a lava le tulaga e i ai ia le tulaga louloua foi o le tau e pei ona i ai. Ia, a o la e te tapena, o la e lava lau tapenaga. Ioe, vaai po o i ai se taga alaisa, vaai po o i ai se suka. Ia, o mea e masani ona faaaoga i totonu o maota ma laoa. Ioe, vaai tulaga i fualaau, vaai meaaoga a le fanau e tatau ona malupuipuia lelei mai le susu. Ia, momoli foi le faamalo i lenei taimi o le afiafi i le galuega faifaipea a le Matagaluega ia po o le malosiaga faaeletise. Ia, e le o malolo lava sia Matagaluega, aua lava le tau faasoasoaina o le tulaga le faaleleia atili o le tulaga o le auaunaga. Ia, aemaise le tele o laau toulu agai i luga o uaea. Ia, a o le fautuaga foi mo si o tatou atunuu, vaai mo mea o tulaga i laau foi na e pei o ulu ma mea faapena, se vaai le pio o lea poumoli. Gau le poumoli, e le o pio, gau. Ioe. Gau le ogatotonu le poumoli, e atagia mai le vaai atu le alu atu i uka i o. Tagatagai mai ai. Foi lea mo le lumanai, aua le toe totoa ni laau ola maualuluga i tafatafa o uaea moli, aua la a oo ina taimi e pe ai, ia, ua afaina ai tatou. O lea e ola le isi vaega o le atunuu, a o matou la o la e pe. O i i le faaitu lea i Siusega, lea ou te vaai atu lea e ola mai moli o le auala i Siusega. Ia, vaitau foi nei o le au gaoi. Talanoa i upu sasao. taimi foi nei vai, le ola mai moli o le faleoloa lea o le Pele Rose i Siusega. Ia, mo le atunuu o taimi nei o mai e fai atu nai faatau ma ua le maua si. E le o se tulaga foi lea e faapopole ai le atunuu, aua o lea tatou te iloa o lea tatou te i ai i le taimi o le tulaga louloua o le tau, ae lelei lava le tatou mao i mea lelei. Ioe, tatou mao i mea lelei, tatou tapenapena i ai. Lelei lava le ae e uma ifo le louloua lenei, a la e tele meaai i lou maota ma lou laoa. Alu uma i lalo le matou fai sole. Ia, ae alu atu lava fai alu i luga o koko. Ia, ua gaui atu ai ma lala o nai koko fou. Ia, sui ia, o le mea e mafai ona toe ola e. Ioe. A o le tulaga lena. A tele le fai toulu i autafa o le auala. Ia, tatou toe foi i le o le tau nei o le au tama foi e suesue mea aoga solo i luga i lea ua iloa ua pe le paoa. Ia tautuana aua ne i sepu le vaai ma le isi mea. Ia o lea le i pei lava le i toe maua le pagota foi lea o Lauikiiki a Tualima. A ia e lelei ona o tatou ma e le na o Lauikiiki la e faia le mea lena. A le faapea na o Lauikiiki o le a tatou popole i ai. Lea foi ua amata ona feoai le au o tama na e fiafia tele ae pe le paoa. A aua o le a feoai e fai le o ma tilotilo i maota ma laoa o aiga ma gaoi meatotino a aiga. Ia tatou mataitu vaai meatotino mea aoga e tuu ane i totonu o le fale ma a. Ia, pei o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Tulaga louloua o le tau. Ia, tasi lava si au apa na tau malaga aga nei. Ia, lea na ou soli Aso Sa e na ou lifo tuitui faamau e. O le apa na fanga na foi nei na e ka na pupungi ai le mea na tu ai le matou taaloga lapisi. Ia e le i tutu ia la, ia lea na ou lifo la nei faamau. Ae vaavaai le saogalemu o si o tatou atunuu. Le fautua mai ia le ofisa foi o vaai tau i lologa, lea foi e fautuaina le tulaga i matagi a to faatautau. Ia, vaai nai tatou alo ma fanau mai le feoai mai le feoai i fafo o le timu, ioe, ave i totonu o le fale e faafilemu ai. Ia vaai lea faatoa ou fai atu nei lava lea e fai lakapi a le aulaiti ai. Ia. Vaai se moli uila, le ola le paoa i Siusega. Ah, faasolo atu le i Siusega le le ola le paoa. Ah, aua o lea na maua le faasilasilaga a le malosiaga faaeletise. Ia o lo o a foi nei na o nai vaega o lo o toulu ai laau i luga o uaea, talofa e, a lenei lava e tatou te malu i le mamago o tatou lavalava o la e faatitimu ane ia si aufaigaluega foi o le malosiaga faaeletise. Malo lava ia te outou le tautua, ioe, malo le tautua atunuu aua le faaauauina o le auaunaga eletise i maota ma laoa o si o tatou atunuu. Ia o matou la la e pe atu i le taimi nei. E atonu e toe ola i se taimi o lenei afiafi po o le po aga nei. Ia a o lea e manaia o lea e timu, o lea e malu ai le mea. Faasolo atu lea i malae taalo i Tuanaimato. Ia, o lea toeitiiti lava pogisa lelei le mea. Ia, lea ua tau maua mai si, lea ua tau feoloolo mai. A o le mea sa i ai, sole, se o ke fai atu pei o le, pei o le memeʻi alii o pulutamu le memeʻi o laau ai ai magiu. Ioe. Ia, a e le i toe maua mai se faamatalaga po o le a se aso ua faatulaga e toe tauaofia ai le Palemene o le atunuu. E le i toe maua mai se faamatalaga i lea vaega. Ia, a o le tulaga i i upufai o Malo i totonu o si o tatou atunuu, ia, se i tatou vaavaai po o le a se, po o le a le isi mea lea o le a sosoo. E i ai lava lou talitonuga, ia, e te i ua ua amata le vaiaso a taeao i le faaoo o le mataupu nei i luma o le Faamasinoga, e le Tamaitai Palemia foi ma le la foi itu, aua ua ka le iloa po o le mea moi lava i lau vaai, aua o le faigamalo lea na tulai mai, o le faigamalo na filifili na manumalo ai mai le faiga palota, o le faigamalo a le FAST. A o lea ua faaiuiu toe o nai masina, oi, a o lea ua vaai atu ua toe HRPP le mea lea ua pulea Samoa. I ou lava manatu, o ou lava manatu ia ou fai atu, o lea ua toe pule le HRPP Samoa. So ko vaai atu matuai mafaga lelei le mafutaga. Matuai mafaga lelei le mafutaga a le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta ma le HRPP. Ioe, manaia ia soli. O le manaia ia o se mea faapea na omai nei e aveese le ia, ia tulou a tamalii foi luga le tulaga o le i upufai o Malo. Na omai nei e aveese Tuilaepa lea ua toe o toe toe o toe saofai mai ma Tuilaepa. Ioe. O se mea i ngā mataga i lau vaai, o ka se mataga. Ioe. O ka se mataga. Ia, ua omai omai aveese Tuilaepa lea ua toe vaega ma Tuilaepa. Fai atu ai foi. I lagona ma le tatou tilotilo i upufai o Malo. Sorry. I o ka le iloa po o fea o agatonu i ai lea ituaiga mea. A o le lalafo lalafo foi upu a lea foi ua toe o toe vaega mai ai o. Ia fai atu ai. E le iloga lava tulai mai se tulaga lelei. Ae a faapea e toe faafoisia atu le eletise nei i le afiafi i o ia matou, ia o le a fai se tatou talanoaga, ia pe o le tatou, pe fai se tatou live pei ona masani ai. Ia ae pei o si update atu lena i le tulaga o le tau i lenei afiafi. Lea ua to'a mai, lea ua to'a mai, lea ua e moi lava e agiagi le savili ae le o toe malosi. E pei o le isi, pei o le 2 itula talu ai, oka sole, ioe, sau lava lau o le niu opoopo ia ia o le ulu i lalo o le palapala. O le tulaga lena i le faafofoga foi a le atunuu, tautuana le saogalemu. Ae a manuia ma toe faafoisia le eletise nei i le afiafi, ia, o le a fai se tatou talanoaga e i ai nai mataupu na uta pei e tatou te talatalanoa ai foi ma faasoa i lenei afiafi. Ae mai Samoa nei, ia, tou auauna lenei, Kota ma le Faleoo, tatou feiloai nei i le afiafi pe a maua se avanoa. Ia faapea lea, taeao le taeao, ia tatou lalaga loa. Tatou te kosi faatasi lava ma le auseepapa ma ae mo lenei taimi, agalelei le Atua i faiga lotu afiafi, ia o talanoaga faaleaiga. Ia maua se tatou taimi i lenei afiafi, viia le Atua, ae faasoifua mo lenei taimi.